السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم وبارك وكرم واعظم على سيدنا محمد مفتاح باب الرحمة الله على ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Rabbi israhli sadri yes. wa yasirli amri yes. wahlul uqdatan bil lisani yafgahu ghauli amma ba'd yang saya muliakan para alim ulama para asatis guru-guru kita bersama yang pada malam hari ini hadir bersama kita di safari ta'alim al-khairat bertempat di majlis polis ini Mudah-mudahan guru-guru kita dipanjangkan umur oleh Allah Disehatkan badannya oleh Allah Dipanjangkan, diluaskan rezekinya oleh Allah Dikabulkan hajat-hajatnya oleh Allah Dan ilmunya bertambah Dan keluarganya diberikan keluarga sakinah mawaddah wal oleh Allah subhanahu wa ta'ala Turunan-turunannya menjadi turunan ulama Turunan-turunan yang taat kepada Allah Taat kepada Rasul dan mencintai umatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal khusus guru kita bersama pemimpin majlis parlis ini Ustaz Afifuddin kita doakan beliau panjang umur sehat wal afiat. Yang putra putrinya hari ini berulang tahun miladnya yang keenam ya Ustaz. Yang keenam sama yang keempat. Mudah-mudahan tadi kita sudah panjatkan doa mohon kepada Allah diberikan panjang umur, sehatul afiat, diluaskan, diberikan ilmu yang bermanfaat, jadi anak yang soleh solehah. Ini semua doa ini bukan saja untuk yang berulang tahun, yang milad. Doa ini semua kita dapatkan. Kalau kita mendoakan saudara kita, kita yang mendapatkan hal yang sama dari Allah Subhanahu wa taala. Dan semua jamaah yang hadir pada malam hari ini, remaja, remaji, akhwat ah, akhwat ah, akhwat semua yang hadir pada malam hari ini yang begitu berceria semua wajahnya mudah-mudahan Allah limpahkan rahmat kepada kita sekalian luaskan kalian punya ilmu pengetahuan mendapatkan ilmu manfaat dunia wal akhirah dan diberikan keberkahan umur buat kalian semuanya yang hadir diberikan sesuatu yang terbaik dari Allah Subhanahu wa taala yang terbaik adalah dari Allah Yang terbaik dari Allah Semoga kita semua mendapatkan kebaikan dunia Hasanah fi dunia, hasanah fi akhirah Amin Ya Rabbal Alamin Alhamdulillah Thumma Alhamdulillah Rasa syukur kita ke hadirat Allah subhanahu wa ta'ala Rahmat Allah turun di luar sana Menandakan sesuatu yang terbaik buat kita sekalian Malam ini kita belajar Menuntut ilmu itu wajib Tetapi sebelum kita menuntut ilmu Terlebih dahulu Tempat wadah ilmu itu masuk harus dibersihkan Sama dengan kita mau makan Kalau kita mau makan Piringnya harus Harus bersih Gelasnya harus Harus bersih Al-ilmu nur Wa nurullahi la yu'ta li'ashi Kata gurunya Imam Syafi'i bahwasanya ilmu itu cahaya. Cahaya ini kebersihnya ilmu ini bisa masuk kepada sesuatu hati yang bersih. Wadahnya harus bersih. Kira-kira kalau kita mau makan, kalau wadahnya kotor mau tidak? Kalau piringnya kotor mau tidak? Begitu juga ilmu pengetahuan masuk di dalam hati hati yang takut kepada Allah, kita bilang kita cinta kepada Allah tapi tidak taat sama Allah bagaimana kata cinta Cinta sama Allah tapi perintah Allah tidak dijalankan Cinta sama Allah larangan Allah tidak ditinggalkan Bagaimana yang disebut cinta seperti itu Dan baru orang menuntut ilmu makanya kita dahului sebelum kita belajar kita zikir kepada Allah Subhanahu wa taala Allah ajarkan kita zikir melalui para awliya wa salihin Mengajarkan seperti ratibul haddad Bacaan ratib dibaca supaya kita minta ya Allah Wadah untuk masuknya ilmu dibersihkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Yaitu hati kita Kalau sini bersih Bersih semua ini badan Kalau sini bersih Mudah untuk kita faham ilmu Mudah untuk kita belajar ilmu Karena ada orang yang belajar begitu belajar setiap hari susah untuk menerima ilmu. Karena matanya melihat maksiat. Yang wanita melihat maksiat, yang pria melihat maksiat. Bagaimana ilmu bisa masuk? Susah masuknya. Menghafal, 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 menghafal. Ada yang disebut ujian dalam meluntut ilmu. Ada disebut memang karena dia bermaksiat sehingga ilmu susah masuk yang yang ujian itu apa orang kalau kalau dia belajar kalau dia mau mendapatkan ilmu dia harus mutalaah yang dia ulang-ulang ilmu itu mamanya dia baca Al-Qur'an ulang-ulang bacanya jangan satu kali baca seperti Imam Syafi'i satu kali baca dia hafal karena kecemerlangan hati pikiran dia bersih kita mungkin kotor kita ulang minta semua Allah agar bisa diberikan pemahaman supaya kita bisa menghafal Al-Qur'an dengan baik umpamanya. Ulang-ulang baca Bismillahirrahmanirrahim umpamanya. Alif lam mim zalikal kitabul araiba fi hudallil muttaqin alladzina yu'minun ulang lagi. Kalau belum hafal, apa tadi? Kita ajak teman kita untuk murajaah. Kita yang mereka pegang, teman kita yang pegang Al-Qur'an, kita yang baca. Kita yang mulai menghafalnya, teman kita yang tegur, "Oh, ini yang belum benar hurufnya." ini belum benar makhrajnya. Nah, di situ sambil kita kita belajar, kita menghafal sambil kita berzikir kepada Allah supaya kita punya hati ber, bersih. Apalagi di bulan ini. Ini bulan Rajab. Bulannya Allah Subhanahu wa taala Syahrullah. Di bulan ini perbanyak istighfar. Minta ampun sama Allah. Ziarah salihin. Biasanya kalau di bulan begini banyak yang ziarah di dalam Al-Qirtas Syarah Ratibul Atas Di situ sebutkan Manzara awliya Gufurullahu zunubahu katanya Siapa yang menziarah awliya Allah menghapus dosa-dosanya Kenapa? Karena para awliya ini yang takut kepada Allah Dengan datangnya kita ke sana Kita minta supaya kita punya dosa ini Dihapus oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dekat dengan awliya Awliya ini dekat semua Allah Allah lihat mereka lihat di hati kita ada apa rasa cinta kepada awliyau shallihin Allah lihat di situ ada cinta seorang hamba kepada kekasih Allah subhanahu wa taala para shallihin olehnya itu kita ziarah kita datangi kemarin Habib pergi ke Pemijahan sana ke daerah Jawa Barat sana begitu jauh luar biasa perjalanannya. Sepuluh jam bolak balik Perginya saja Sampai dari sana masuk lagi ke dalam gua Lihat bagaimana Syekh Abdul Muhyi Menghidupkan agama di sana Beliau Menggalang umat di sana Untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Beliau munajah kepada Allah Halwat di dalam satu gua Di dalam itu luar biasa Ada masjidnya di dalam ada tempat halwatnya di dalam. Ada tempat musyawarah para uliaul salihin di dalam itu. Begitu luar biasanya masa itu, ratusan tahun yang lalu. Bagaimana sekarang saja begitu susahnya kita masuk ke dalam. Tetapi karena kita mau melihat athar awliya yang diajarkan oleh baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita pun mau Kena Nabi waktu Isra Mi'raj di, di, bulan ini Nabi pergi ke ke Masjid Al-Aqsa dari Makkah menuju ke Masjid Al-Aqsa di Palestina. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan oleh Jibril makam Nabiullah Musa alaihi salam. Tanahnya warnanya merah. Nabi tanya, "Itu makam siapa? Itu tempat siapa ya Jibril?" Itu makam Nabi Allah Musa alaihi salam. Dan Nabi melihat Nabi Musa lagi salat dalam kuburnya. Dan Nabi turun di tempat itu berjumpa dengan Nabi Musa alaihi salam. Ini diajarkan bagaimana Nabi mengajarkan tentang ziarah. Nabi pun turun tempat orang-orang yang khusus. Bukan saja Nabi pergi sebelum berjumpa dengan Allah Isra dan Mi'raj, Nabi sudah ber, berziarah datang ke Bethlehem tempat lahirnya Nabiullah Isa alaihi salam Nabi turun di tempat itu salat dua rakaat ini semua bertanda tempat-tempat yang diziarahi oleh Nabi Muhammad kita pun sebagai umatnya Nabi Muhammad menziarahi tempat-tempat yang di situ diijabah doa kita pergi keluar batang ziarah Al Habib Hussein bin Abi Bakar Idrus sahibul wal batang beliau yang mengasaskan membawa Akidah membawa agama Membawa ajaran-ajaran Dari Hadramut, dari Yaman Naik kapal yang begitu susah Sampai ke Batavia masa itu Begitu dahsyatnya Dalam perjalanan Al-Habib Hussein ini Bukan begitu saja datang Sampai di kapal beliau dakwah Dakwah di atas kapal Sehingga orang yang di kapal marah sama beliau Mengatakan sudah kalau begini Tuh suruh turun aja ini orang ini. Akhirnya Habib Hussein turun di tengah laut. Kalau kita disuruh turun mau tidak? Pasti tidak mau. Mana mau turun di tengah lautan begitu dahsyat? Beliau turun. Begitu turun sudah sampai beliau di Batavia. Kapal begitu sampai merapat di pelabuhan Batavia di Jakarta yang sekarang Tanjung Priuk itu Habib Hussein sudah berdiri di pelabuhan. Orang yang di atas kapal kaget. Lihat Al Habib Hussein sudah di sana. Habib Hussein terus berdiri, terus dia bilang kenapa? Dia bilang saya mau ambil barang saya di atas kapal. Mereka lihat, inilah Aulia salihin Tantangannya berat. Sampai di Batavia bukan begitu saja. Beliau mengajarkan mengaji, mengajar mengaji. Masuk ke pasar. Beliau hari jeladah orang yang tidak seperti umum. Kadang-kadang beliau buang orang punya ikan. Di pasar ikan di Muara Angke di di Tanjung Priuk sana beliau buang ikannya. Beliau buang ikannya. Ada yang marah, ada yang tidak. Yang tidak marah beliau buat lagi. Yang ikannya dibuang justru itu yang laku. Akhirnya besoknya mereka mau supaya ikannya dibuang yang yang Habib Hussein tidak mau buang. Beliau pilih siapa yang mau dibuang ikannya. Mereka mahu supaya apa? Supaya laku. Lihat ini, Alia As-Salihin. Caranya lain-lain, bermacam-macam. Akhirnya lawan Belanda, mengusir Belanda dari Jakarta. Beliau dimasukkan di penjara. Tapi kalau sudah waktu maghrib, beliau di luar mengajar mengaji, baca roti bulhadat. Beliau di luar. Dilihat di dalam penjara, beliau ada di penjara. Dilihat di luar, beliau ada di luar. Itulah Alia As-Salihin. Kita datang menziarahi mereka Minta keberkahan kepada Allah dengan sebabiah mereka Insya Allah kita punya hubungan kepada Allah jadi baik Kita datang dengan dosa Dengan masalah Dengan sesuatu yang tidak baik Keluar dari makam Kita punya masalah selesai Kita punya dosa diampuni oleh Allah Kita dekat sama awliya wasa Wasalihin Ini bukti bahwasanya kita kita ini butuh untuk membersihkan hati. Ini hati ini banyak kotorannya, karatnya. Perlu dibersihkan. Seperti kalau pisau, pisau kalau tidak pernah dipakai dia pasti karatan. Mesti diasah, dibersihkan. Ma, nah, majelis talim polis setiap malam Rabu di sini kita bersihkan dosa-dosa kita. Makanya kita harus hadir majelis ini. Jangan tidak hadir. Kita bersyukur Ustaz Habibuddin buat ini majelis buat kita Tujuannya apa? Untuk membersihkan karat tadi Untuk membersihkan hal-hal yang tidak baik Dan kita belajar ilmu Belajar ilmu itu bukan satu hari dua hari Akhlaknya saja 30 tahun Belajar ilmu 10 tahun Akhlaknya 30 tahun Begitu belajar awliya Kenapa seperti itu? Karena akhlak ini yang penting Di zaman Nabi itu tingkatan ilmu luar biasa. Di depan Ka'bah itu sudah tertulis syair-syair Arab yang tinggi tata bahasanya. Tapi Nabi diutus untuk buistuli utamima makarimal akhlak. Akhlak yang diajar dulu. Jadi bersihnya hati itu berarti akhlak. Budi pekerti harus baik. Karena ini sekarang zaman tambah jauh. Guru-guru teladan kita satu-satu wafat. Orang-orang yang takut kepada Allah wafat Diganti orang-orang yang kadang-kadang Yang guru-guru Yang tidak mengajarkan tidak sama Ucapan dengan perbuatannya Mudah-mudahan kita guru-guru ini dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Menjadi guru-guru bisa jadi teladan bagi muridnya Saya dan kita semua Guru-guru ini minta kepada Allah Agar dijaga hati kita Karena sekarang ini fitnah begitu banyak Manusia sekarang Ini di akhir zaman mengerikan yubi udinahu bil mal kadang-kadang orang mau karena gara-gara uang dia bisa membuat fatwa-fatwa yang menyimpang dari agama menyimpang dari syariat Nabi Muhammad ini berarti hatinya enggak benar hatinya enggak lurus hatinya tidak istiqamah dalam agama dia belajar ilmu tapi untuk dunia jangan belajar ilmu untuk dunia belajar ilmu untuk akhirat Al akhiratu khairul lakaminal ula akhirat lebih baik lebih utama buat kalian. Dunia ini sekejap sebentar. Kita ini hidup sebentar kalian masih muda. Jangan kira kalian muda terus mau seenaknya hidup di dunia, tidak. Kemarin beberapa hari yang lalu anak muda meninggal dunia. Habib isi fulan meninggal. Habib cuma bisa mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Habib dari perjalanan dari Surabaya. Ada lagi Begitu terus Tidak muda, tidak tua, muda Semua kalau sudah waktunya Kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala Yang penting sekarang apa? Persiapannya Kita bersiap untuk kembali kepada Allah Dengan hati yang Bigal bin Salim Hati yang ingin selamat kita Hati yang bersih Jangan pernah jaci orang Jangan pernah maki orang Kalau kita sayang saudara kita Allah akan sayang kepada kita Irhamu manfir ardi Irhamu manfis sama Barang siapa yang di dunia saling berkasih sayang Yang di langit kasih sayang sama kita Ini dasar ilmu dulu saling bersihkan hati Karena ini utama Kita belajar dengan sholafan sholihun Belajar sama awliya sholihin Para sahabat-sahabat Lihat sahabat Bagaimana waktu perang bersama Nabi Muhammad Dididik oleh Nabi Muhammad untuk membersihkan diri Menghormati, menjaga hubungan satu sama lain. Di saat waktu perang, mereka sudah geletak, sudah begitu berdarah, sudah sampai di tanah, mereka butuh minum. Lihat ini sahabat, satu sahabat bilang butuh minum, dikasih minum. Yang satu teriak, saya juga butuh minum. Dia tidak jadi minum, dia kasih satu sahabat yang lain. Yang satu lagi bilang, saya butuh minum, dia punya minum mau di, belum minum, dikasih lagi. Akhirnya semuanya wafat di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Peduli atas atas sahabat sahabat-sahabatnya. Kalau kita tidak, kita haus, kita minum sendiri. Sahabat kita minta, minta dong minumnya. Lu cari sendiri deh. Bodoh amatan deh. Lu mau mati mati aja. Begitu bahasa sekarang. Kalau dulu sahabat tidak, dia lebih memikirkan saudaranya daripada dirinya sendiri. Sayyidina Abdullah bin Abbas Sewaktu dia jalan dari Syam Mau menuju ke Madinah Dalam perjalanan Di sahara satu padang pasir Dia kehabisan bekal Akhirnya temannya para budaknya Dia suruh cari makanan Suruh cari minuman Mungkin ada yang jual di tempat itu Jalan masuk satu perkampungan Jauh dari tempat itu Dalam padang pasir Akhirnya ada satu Rumah dihuni ada satu ibu. Begitu dia ketuk pintunya, Assalamualaikum dibuka. Ibu ini lagi mau makan. Begitu dia sudah ada siapkan makanan, ditanya sama orang ini, engkau mau apa datang kemari? Dia bilang saya cari yang mau bisa jualan makanan. Dia bilang tidak ada yang jual di tempat ini. Yang ada pun makanan ini makanan saya sama anak saya. Dia bilang, "Bolehkah engkau bagi sebahagian dari makanan itu?" Dia bilang, "Tidak bisa." Kalau sebahagian tidak bisa, kalau semua bisa. Kaget orang ini. Bagaimana kau sebahagian tidak bisa sedangkan semua bisa? Dia bilang, "Kalau mau melakukan sesuatu kebaikan, jangan nanggung. Kebaikan itu sempurna, jangan sedikit-sedikit. Berikan semuanya yang kau punya. Itulah kebaikan." Terus kau punya anak, dia bilang kami sudah biasa dengan hal yang seperti ini. Biasa kami dengan kelapar, biasa kami dengan haus. Kami selalu bersyukur kepada Allah tentang apa yang Allah berikan kepada kami. Lihat tingginya orang punya hubungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dia berikan roti itu, bukan roti yang luar biasa, roti yang dibakar dengan abu. Yang bukan istimewa dikasih, dibagi. Akhirnya pergi kepada Misalnya Nabi Muhammad, Sayyidina Abdullah bin Abbas dibagikan roti itu dan diceritakan kisah, ada seorang ibu seperti ini. Sayyidina Abdullah bin Abbas terharu dengan cerita ini, tentang kisah ibu ini. Dia bilang, "Tolong ajak ibu itu ke sini sama anaknya." Akhirnya diajaklah ke tempatnya Abdullah bin Abbas. Begitu sampai ke tempat itu, Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan, "Wahai ibu, apa pekerjaanmu? Apa yang kau lakukan? Apa yang dilakukan oleh anakmu? Si ibu ini mengatakan, "Wahai Tuhan, berterus teranglah apa yang kau punya maksud. Jangan karena roti ini engkau berputar-putar berbicara. Bicaralah secara nyata apa yang kau maksud buat saya." Dia bilang, "Begitu mulia. Mengapa engkau memberikan hal itu semua?" Dia bilang, "Bukankah itu pesan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam?" Bukankah itu yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk orang saling mengasihi satu sama lain, tidak mementingkan dirinya sendiri? Akhirnya Sayyidina Abdullah bin Abbas pun mau mengasihi uang dia. Ibu ini bersama keluarganya, ibu ini bilang, "Kalau kau berikan ini karena kau mau membalas kebaikan, jangan kau berikan kepada saya. Cari orang lain untuk kau berikan." Dia tidak mau pamrih. Dia tidak mau balasan kebaikan dengan kebaikan yang diberikan, tidak mau. Tapi kalau kau mau untuk berbuat karena Allah, kebaikan seperti biasa, buatlah kebaikan itu. Karena itu akan dapat balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Lihat, orang kalau dia belajar tentang Nabi Muhammad, tentang agama dengan baik, inilah jawaban. Makanya kita belajar ilmu pengetahuan Bagaimana kita saling-kaling Saling sayang menyayangi satu sama lain Saya dulu diajarkan apa Salah satu awliya usulihin, Waktu saya duduk Dia putar lagu apa Lagu Ada satu lagu cinta Saya kaget Dia putar lagu cinta Ada satu awliya putar Begitu dia putar lagu cinta Dia bilang tidak ada yang baik di dunia ini Dan di akhirat kecuali cinta dia bermakna memaknai kata-kata cinta itu bukan cinta antara kaum muda, wanita dan pria dalam hubungan satu sama lain tidak. Tetapi memaknai cinta di sini bagaimana hubungan dia dengan sesama, hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Saya takjub, saya merenung, subhanallah. Begitu tinggi memaknai sesuatu rasa cinta kita cinta sesama Allah akan cinta dengan kita makanya itu bersihkan wadahnya bersihkan hati kita sebelum kita belajar ilmu pengetahuan Habib tidak akan panjang malam hari ini Habib Rasulullah Rahim di majlis polis malam hari ini karena Khuhuah persaudaraan antar majlis dibangun di setiap majlis di Bojong Kulur ini Semoga kita selalu hadir di dalam majlis-majlis seperti ini Untuk apa? Untuk membersihkan wadah Untuk membersihkan hati kita Membersihkan yang di dalam sini Kalau sini bersih semua ilmu akan masuk ke dalam pikiran dan perbuatan kita Dan apa yang kita lakukan itu akan baik dari apa yang ada di dalamnya Kata Aulia Usalihin Apa yang di dalam itu yang keluar Kalau di sini bersih Yang keluar akan bersih Kata-katanya santun Kenapa? Di dalamnya baik Di dalamnya bersih Olehnya itu kita mohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala Di luar sana hujan Mudah-mudahan Allah turunkan rahmat dan barakah Buat kita sekalian Di malam hari ini Kita mohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala Agar Allah berikan kita istigamah dalam menuntut ilmu dalam belajar ilmu agama Allah jaga diri kita Allah jaga keluarga kita Allah jaga negeri kita mudah-mudahan nanti di tanggal 17 Allah memberikan pemimpin yang terbaik buat kita Allah memberikan pemimpin yang terbaik yang cinta kepada kita yang amanah yang jujur yang takut kepada Allah yang cinta rakyat yang selalu berkata benar yang selalu menyampaikan janji yang benar kepada umat ini Semoga Allah Subhanahu wa taala meridai kita sekalian dan memberikan kita kebaikan dunia wal akhirah. Mari sama-sama kita talqinul zikir kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dengan kalimat ini Allah memperbaharui selalu iman kita. Allah memperbaharui segala tauhid kita dan Allah menjaga iman kita. Semoga kita wafat dalam keadaan beriman dan selalu selalu dalam dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari sama-sama Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Afdalu Ma Qultu Ana, Wal Nabiina Min Qabli." Rasulullah Muhammad Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam Kalimatul haq alaiha nahya wa alaiha namutu alaiha nub'at insyaAllah ta'ala minal aminin Ya Allah ya Rahman ya Rahim Hidupkan kami ya Allah dengan kalimat la ilaha illallah Wafatkan kami dengan kalimat la ilaha illallah akhir kehidupan kami mudah mengucapkan kalimat la ilaha illallah Amin. kumpulkan kami bersama orang-orang yang selalu menyebut kalimat la ilaha illallah di barzah dengan kalimat la ilaha illallah di mahsyar dengan kalimat la ilaha illallah di jannah dengan, dengan kalimat la ilaha illallah min Amin. la ilaha illallah ya arhamar rahimin ya allah kami punya hajat banyak ya allah kami punya hajat-hajat banyak ya Allah Kabulkan hajat-hajat kami ya Allah Kabulkan niat-niat kami ya Allah Perbaiki hidup kami ya Allah Berikanlah keluarga kami Sakinah mawaddah, wal ya Allah Ya Allah jaga anak-anak kami ya Allah Jaga santri-santri kami ya Allah Jaga majlis-majlis di bojong kulur ini ya Allah Majlis polis, majlis al-khairah Dan majlis-majlis yang lain ya Allah Jauhkan kami dari fitnah kami dari balak. Jauhkan kami dari bala Jauhkan kami dari Musibah jauhkan kami dari hal-hal yang buruk jauhkan kami hal-hal yang dari, Engkau tidak ridhai ya Allah ya Allah curahkan rahmatMu kepada kami curahkan kasih sayangMu kepada kami curahkan kebaikan kepada kami luaskan ilmu kami ya Allah berikan ilmu yang bermanfaat buat kami ya Allah agar kami mudah menuntut ilmu ya Allah bersihkan wadah hati kami ya Allah berikan nur cahaya di hati kami ya Allah di mata kami berikan cahaya ya Allah di badan kami berikan cahaya Ya Allah Diberikan hati kami Nur Ya Allah Cahayamu Ya Allah Cahaya Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ya Allah Ya Allah Berikan kami selalu dalam istigamah Dalam menuntut ilmu Ya Allah Istigamah dalam kebaikan Ya Allah Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Jauhkan kami Hal-hal yang buruk Yang engkau tidak ridai Ya Allah Jauhkan maksiat Dari anak putra putri kami Ya Allah Berikanlah putra putri putri kami, anak-anak kami, anak-anak yang saleh, solehah ya Allah. Amin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Amin. Orang tua kami yang masih hidup panjangkan umur mereka ya Allah. Amin. Yang telah wafat jadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah. Amin. Ya Allah dari majlis ini kami mendoakan kedua orang tua kami ya Allah. Dalam majlis ini kami memohon kepadamu ya Allah berikan yang terbaik buat orang tua kami ya Allah. Ya Allah yang mereka yang membesarkan kami Ya Allah Mereka yang mendidik kami Ya Allah Mereka yang merawat kami Ya Allah Mereka yang selalu mengasuh kami Ya Allah Mereka berkorban buat kami Ya Allah Balas kebaikan buat mereka Ya Allah Kami tak sanggup membalas kebaikan mereka Ya Allah Ya Rabbi Gufirli Wali Wali Rabbi Gufirli Wali Wali Daya Kama Rabbayani Sagira Ya Allah Ya Rahman ya Ya Rahim di antara kami ada putra-putri kami yang belum menikah mudah-mudahan dapat pasangan yang baik yang soleh saleha ya Allah ada di antara kami yang punya hutang mudah-mudahan hujur nasi hutang-hutangnya ya Allah ya Allah dari putra-putri kami ada yang ujian ada yang sekolah semuanya sukses dalam sekolahnya ya Allah Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Yang belum dapat pekerjaan Mudah-mudahan dapat pekerjaan Ya Allah Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Adi. Yang melihat acara ini malam hari ini Ya Allah Mereka juga bermohon kepadamu Ya Allah Kabulkan hajat-hajat mereka Malam hari ini Mereka melihat di streaming ini Ya Allah Di acara ini Ya Allah Di sana, di Malaysia, di Singapura Di Sulawesi Di mana saja mereka berada Ya Allah Mereka lihat video ini Ya Allah Biar mendapatkan manfaat buat mereka ya Allah kabulkan hajat-hajat mereka ya Allah kabulkan niat-niat mereka ya ya Allah umatnya nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Birahmatika ya arhamar rahimin ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah jami'a kamilah bisrri al-fatihah auzubillahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وافل لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد الجمال الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي يوم الموعود سهرا وجهرا في الدنيا والآخرة وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين itu saja yang bisa Habib sampaikan saya mohon maaf mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita bisa berjumpa lagi dalam majlis yang lain dalam majlis-majlis yang lain dan Allah meridhai kita dunia wal akhirah ini saja yang bisa saya sampaikan saya mohon maaf wallahu musta'an wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh